ودعك الحجاز ومن به يا من له في كل قلب مرقد. حملتك آلاف الرقاب ورحبت بقدومك المعلاة وهي تزغرد. حركت حتى في الجماد دماءه يا من تطوله القبور وتقعد. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت يا أيها الحي الذي تحت الثرى ما زال صوتك بيننا يتردد. فتغفر أقرب شهيد وأدنى حفيظ حلت دون النفوذ وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والأمر ما قضيت والخلق خلقك والعبد عبدك وأنت الله أنت الله الغفور الرحيم. نسألك بنور وجهك الكريم الذي أشركت نور له السماوات والأرض وبكل حق هو لك وبحق السائلين عليك أن تقيلنا وتجيرنا من النار بقدرتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نحمدك على ما هديتنا ونشكرك على جزيل ما أسديت ونستعينك على رعاية ما أسبغت من النعم ونستهديك الشكر على ما كفيت من النقم ونعوذ بك من عثرات اللسان وغفلات الجنان ومن غدرات الزمان ونسألك اللطف فيما قضيت وقدرت والمعونة على ما أمضيت ونستغفرك من كل يعقبه الندم أو فعل تزل به القدم. فأنت الثقة لمن توكل عليك والعصمة لمن فوض أمره إليك وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم افتح مسابع قلوبنا لذكرك وارزقنا طاعتك وطاعة نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعملا بكتابك واتباعا لسنة نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم اجعلنا نخشاك وكأننا نراك أبدا حتى نلقاك وأسعدنا بتقواك ولا تشكنا بمعصيتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى وحسن الظن وحسن الخلق. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء وأضال الداء وخيبة الرجاء. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم جمل أمورنا ما أحييتنا وعافنا ما أبقيتنا وبارك لنا فيما خولتنا واحفظ علينا ما أوليتنا وارحمنا إذا توفيتنا وسامحنا إذا حاسبتنا ولا تسلبنا الإيمان وقد هديتنا. اللهم إنا نسألك رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا وتجمع شملنا وتلم بها شأثنا
وترد بها الفتن عنا، وتصلح بها حالنا، وتحفظ بها غائبنا، وترفع بها شاهدنا، وتبيض بها وجوهنا، وتزكي بها أعمالنا، وتلهمنا بها رشدنا، وتعصمنا من كل سوء. اللهم آتنا إيمانا صادقا، ويقينا ليس بعده كفر، رحمة ننال بها شرف كرامتك. اللهم إنا نسألك الفوز عند القضاء، ونزول الشهداء، ومرافقة الأنبياء، والنصر على العداء. اللهم خذ بأيدينا في المضايق، واكشف لنا وجوه الحقائق، ووفقنا لما تحب وترضى، واعصمنا من الذلل، ولا تسلبنا ستر إحسانك، وقنا مصارع السوء، واكفنا كيد الخائبين وشماتة العضدات، والطف بنا في سائر تصرفاتنا، واكفنا من جميع جهاتنا يا أرحم الراحمين. اللهم اعطنا من الدنيا ما تقينا به من فتنتها، اللهم اعطنا من الدنيا ما تقينا به فتنتها، وتغنينا به عن أهلها، ويكون بلاغا لنا إلى ما هو خير منها، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم إنا نسألك نعمة تامة، ورحمة شاملة، وعافية دائمة، وعيشا رغيدا، وعمرا سعيدا، وإحسانا تاما، وإنعاما عاما، وعملا صالحا، وعلما نافعا، ورزقا واسعا. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، واختم بالسعادة آجالنا، وحقق بالزيادة أعمالنا، واقرن بالعافية غدونا وآصالنا، واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومعالنا، واسبب سجال عفوك على ذنوبنا، ومن علينا بإسعاد أعمالنا، واستر عيوبنا، واجعل التقوى زادنا، وفي دينك اجتهادنا، وعليك توكلنا واعتمادنا. اللهم ثبتنا على نهج الاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة يوم القيامة، وخفف عنا ثقل الأوزار، وارزقنا عيشة الأبرار، واكفنا واصرف عنا شر الأسرار، واعتق رقابنا ورقاء آبائنا وأمهاتنا من النار. يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار يا حليم يا جبار، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كما مننت على السيدة خديجة رضي الله عنها بتمام التصديق والإيمان بنبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، فمن علينا بذلك يا قديم الإحسان. وكما تفضلت عليها بتعظيم حرمته، وحفظ عهده وذمته، ونصر حزبه ودعوته، ومتابعة سبيله وسنته، وتعييد كلمته وحجته، فتفضل علينا بذلك، واكتم لنا من ذلك الحظ الأوفر والنصيب الأكبر، ووفقنا الاستمساك بسنته ولزوم ملته حتى نموت عليها، واحشرنا في زمرته وتحت لوائه، واجعلنا من رفقائه، وأوردنا حوضه، واسقنا بكأسه، انفعنا بمحبته، وتب علينا واحفظنا من جميع البلاء والبلواء والفتن ما ظهر منها وما بطن، واغفر لنا ولجميع المسلمين المؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. رب سألك بحرمة سيدتنا خديجة، سيدتنا خديجة زوجة المصطفى، عاجل لنا بالفريجة، عاجل لنا بالفريجة. رب سألك بحرمة سيدتنا خديجة، سيدتنا خديجة زوجة المصطفى، عاجل لنا بالفريجة.
لنا بالفريدة خديجة سيدتنا خديجة زوجة المصطفى جلنا بالفريدة جلنا بالفريدة لا نبي ما يفعل غير ما قد فضيلا سيدتنا خديجة زوجة المصطفى عجل لنا بالفريدة عجل لنا بالفريدة فاشكر الله على ما أعطاك يا أبو جميلة أعطاك يا أبو جميلة سيدتنا خديجة زوجة المصطفى عجل لنا بالفريدة عجل لنا بالفريدة كم وكم قد تظلى بحالك من قبيلة حالك من قبيلة اذكر آدم وفكر في قصصه الطويلة في قصصه الطويلة ربي سلام بحرمة سيدتنا خديجة سيدتنا خديجة زوجة المصطفى عجل لنا بالفريدة عجل لنا بالفريدة يوم في غرق ذكر جنان الظليلة ذكر جنان الظليلة
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Yang pertama dan paling utama adalah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana pada kesempatan yang penuh dengan barokah ini Ma'had Rubatul Muhibbin bisa mengadakan haul daripada Asy-Syarifah As-Sayyidah Khadijatul Kubra beserta haul daripada guru mulia kita Abuya Al-Habib As-Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani, merupakan sebuah keberkahan yang luar biasa. Tidak mungkin kami Rubatul Muhibbin bisa mengadakan acara yang spesial seperti hari ini. Tidak mungkin kami Rubatul Muhibbin bisa mengadakan acara yang istimewa seperti hari ini kalau bukan karena berkah daripada Sayyidah Khadijatul Kubra, kalau bukan karena berkah daripada Abuya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki, kalau bukan karena berkah daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau bukan karena mahabbah dan kecintaan yang ada pada diri antum para pecinta ulama, para pecinta Rasulullah, niscaya kami tidak ada daya dan upaya yang bisa kami lakukan. Hanya dengan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, berkah Rasulullah, Sayyidah Khadijah wa Abuya Maliki. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Al-Fakir mewakili murabbi arwahana wa jasadana Abuya Al-Habib Umar Abdul Aziz bin Abdurrahman bin Syahab mengucapkan ribuan terima kasih kepada guru-guru kami yang telah hadir pada sore hari yang penuh dengan keberkahan ini. Al-Habib Hamid bin Umar Al-Habsyi, Al-Habib Muhammad Al-Habsyi, Al-Habib Muhsin Al-Habsyi, Al-Habib Syauqi bin Abdullah Al-Kab, Al-Habib Ali Al-bin Hamid, dan lain-lain guru-guru kami, guru-guru besar kami yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, namun sama sekali tidak mengurangi ta'zim kami. Terima kasih yang sebesar-besarnya. Antum sudah melangkahkan kaki ke tempat kami ini. Begitu juga dengan para hadirin, para muhibbin, para mustami'in yang telah meluangkan waktunya bersusah payah ke daerah tempat kami yang ujung ini demi wafa kita kepada Abuya Sayyid Muhammad bin Al-Maliki. Mudah-mudahan Allah membalas segala jerih payah antum, amin ya rabbal alamin. Kemudian mohon maaf yang sebesar-besarnya, tolong dibukakan samudra pintu maaf apabila ada kesalahan di sana sini, baik dari awal sampai akhir acara ini. Mudah-mudahan tahun-tahun yang akan datang bisa kami perbaiki lagi, amin ya rabbal alamin. Dirinya Al-Fakir menyampaikan susunan acara, yaitu Khatmul Quran yang telah kita lakukan di awal tadi setelah sholat asar, dilanjutkan dengan pembacaan Al-Bushra, yaitu managib managib yang dikarang oleh Abuya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki, managib Sayyidah Khadijatul Kubra, yang mana dibacakan oleh para santri yang akan insyaallah diwisuda pada sore hari ini. Kemudian kita lanjutkan dengan pembacaan managib Abuya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki, lalu dilanjutkan dengan wisuda, tahlil, dan doa penutup. Izinkanlah kami menguraikan singkat daripada managib beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Managib singkat Imam Ahlus Sunnah wal Jamaah abad 21, Abuya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani. Abuya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani lahir di Mekah tahun 1365 Hijriah, bertepatan tahun 1945 Masehi. Pendidikan pertamanya di Madrasah Al-Falah di Mekah, yang mana ayah beliau Sayyid Alawi adalah pengajar di tempat itu, dan juga merangkap sebagai pengajar di Masjidil Haram di daerah yang masyhur di dekat Babus Salam. Setelah Sayyid Alawi wafat, putra beliau yakni Abuya Sahibul Hal, Abuya Muhammad bin Alwi Al-Maliki, beliau tampil sebagai meneruskan pengajian-pengajian ayahanda beliau. Di samping meneruskan pengajian di Masjidil Haram, beliau juga diangkat sebagai dosen di Universitas King Abdul Aziz Jeddah dan Universitas Ummul Qura dalam mata kuliah ilmu hadis dan usuluddin. Setelah beberapa lama beliau mengajar di dua universitas tersebut, beliau memutuskan untuk mengundurkan diri daripada mengajar di
universitas dan fokus mengajar di Masjidil Haram, lalu di kediaman beliau di Utaibiyah, kemudian dilanjutkan di Rusaifah, yang mana kedua tempat ini juga masih berada di kawasan kota Mekah. Abuya Sayyid Muhammad lebih suka dipanggil Abuya daripada panggilan-panggilan yang lainnya. Beliau lebih senang dipanggil Abuya karena supaya tidak ada hubungan, agar terasa lebih dekat antara guru dan murid, yang mana bukan hanya hubungan secara zahir saja, melainkan juga hubungan secara batin, bagaikan hubungan orang tua dengan anaknya. Sebagaimana dalam riwayat di Manhajus Sawi juga disebutkan, abauka salasah, ayahmu ada 3. Abukal ladzi waladak, ayah yang melahirkan, ayah kandung. Walladzi zawajaka ibnatah, ayah yang kau nikahi putrinya atau ayah mertua. Walladzi 'allamaka, dan ayah yang mendidikmu. Wahwa afdaluhum, itu adalah ayah yang paling afdal. Maka beliau lebih suka dipanggil Abuya dari para murid-muridnya. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nasab beliau bersambung kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui Sayyidina Hasan. Makanya beliau dinisbahkan dengan Al-Hasani. Beliau adalah min zurriyatir Rasul sallallahu alaihi wasallam yang wajib kita muliakan. Sebagaimana dalam Maulid Tibai dikatakan, Ahlul Baitil Mustafa Tuhuri hum amanul ardi faddakiri. Ahlul Bait Nabi yang suci, ingatlah mereka adalah yang menjadi paku bumi. Mereka adalah para penjaga bumi. Kemudian selanjutnya mazhab Abuya. Mazhab beliau adalah mazhab Imam Malik. Kendati demikian, Abuya tidak pernah menyuruh muridnya untuk mengikuti mazhab beliau, yang mana kebanyakan muridnya bermazhab Asy-Syafi'i. Hanya beberapa orang, segelintir orang. Bahkan Abuya sengaja memanggil beberapa ulama yang bermazhab Asy-Syafi'i untuk mengajar fikih di ma'had beliau, untuk mengajar murid-murid beliau. Manhaj atau metode Abuya. Abuya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki tidak suka dengan orang yang fanatik atau orang yang keras kepada satu kelompok saja, kepada satu aliran saja, fanatik atau ta'assub kepada satu alirannya sendiri saja. Sebagaimana Abuya tidak suka dengan orang yang keras dan kaku dalam beragama. Beliau mengatakan, akrahut ta'assub wal muta'assibin. Aku tidak suka dengan orang-orang yang fanatik, dan aku tidak suka fanatisme itu sendiri. Wa tasyaddud wal mutasyaddidin. Aku tidak suka orang-orang yang ekstrim dan keekstriman itu sendiri. Tarbiyah Abuya. Tarbiyah Abuya dalam mendidik santri-santrinya tercemin dari nasihat-nasihat beliau, tercemin dari dawuh-dawuh atau kalam petuah-petuah beliau. Abuya lebih mengutamakan akhlak daripada ilmu. Abuya lebih mengutamakan akhlak daripada ilmu. Sebagaimana beliau pernah berdawuh, ana u'allimul akhlak wal muru'ah qabla al-ilmi wal kitab. Aku mengajarkan akhlak dan marwah terlebih dahulu sebelum aku mengajarkan ilmu dan kitab. Dalam dawuh beliau yang lain, beliau berkata, la yakfi lil alim ilmuhu wahdahu idza lam yakun ma'ahu akhlak wa adab. Tidak cukup untuk seorang santri hanya ilmu yang dia miliki jika tidak didampingi dengan akhlak dan juga adab. Dawuh beliau yang lainnya, at-talib al-khudum ahsanu indi min at-talibil mustahid, yang tertulis di depan kita saat ini. Murid yang suka berkhidmah sangat aku cintai, lebih ahsan, lebih baik bagiku daripada orang yang cuma rajin belajar saja tapi tidak berkhidmah. Beliau juga berdawuh, tabatul ilmi bil mudzakarah. Ilmu itu bisa mantap dengan sering diulang. Wa barakatuhu bil khidmah. Tapi ilmu bisa berkah kalau kita berkhidmah. Wa naf'uhu birridha syekh. Ilmu baru bermanfaat kalau syekh atau guru kita sudah ridha. Selanjutnya karya Abuya. Karya beliau begitu banyak. Beliau adalah termasuk ulama yang produktif. Lebih daripada 100 judul kitab atau buku yang beliau susun, baik yang sudah dicetak maupun yang belum dicetak, dan beberapa di antaranya sudah diterjemahkan dengan bahasa selain bahasa Arab juga. Termasuk kitab beliau yang paling populer adalah Mafahim Yajibu Antusoha. Kitab beliau yang berjudul paham-paham yang harus diluruskan. Amanah Abuya.
pada bulan Syawal tahun 1423 Hijriah atau bertepatan dengan Desember 2002 Masehi. Desember 2002 Masehi. Abuya Sayyid Muhammad berkunjung ke Malaysia. Dalam kunjungan tersebut, beliau memberikan amanah kepada murid tertua atau murid seniornya. Dalam hal itu adalah Kiai Haji Muhammad Ihya Ulumuddin, untuk membuat sebuah wadah alumni bagi pada alumni-alumni yang pernah belajar kepada beliau. Dan ini merupakan usulan daripada putra beliau, Sayyid Ahmad bin Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani. Disampaikan usulan itu oleh Abuya di Malaysia kepada muridnya, yaitu Kiai Ihya Ulumuddin. Dan alhamdulillah pada hari Rabu tanggal 2 Muharram 1424 satu tahun selanjutnya bertepatan dengan 5 Maret 2003 Masehi, 25 murid beliau berkumpul di kediaman Haji Muhyiddin di pesantren Darussalam Tambak Madu Surabaya. Santri-santri tersebut sepakat mewujudkan amanah beliau tersebut, wasiat beliau tersebut, yaitu mendirikan wadah alumni dan akhirnya berdiri wadah untuk berdakwah secara berjamaah yang dinamakan Hayatus Safwa. Kemudian pada tahun 2014 menurut kesepakatan daripada Musyawarah Nasional diputuskan nama Hayatus Safwa ini ditambah lagi menjadi Hayatus Safwa Al-Malikiyah. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Wafat beliau dan karomah beliau. Di antara sekian banyak karomah Abuya Maliki yang tidak bisa dipungkiri adalah beliau seorang wali Allah, kekasih Allah Subhanahu wa taala. Adalah satu kalimat beliau yang beliau mengatakan, atamanna minallah an yakbidha ruhi bainatul labi wa kutubi wa ana shaim. Aku berangan-angan, aku sangat bercita-cita aku diwafatkan, dicabut nyawaku dalam keadaan aku di antara kitab-kitabku. Kemudian aku di antara murid-muridku dan aku sedang dalam keadaan berpuasa. Dan subhanallah, Allah mengabulkan apa yang menjadi cita-cita beliau. Pada tanggal 15 Ramadan pada tahun 1425 Hijriah bertepatan 30 Oktober 2004 Masehi, beliau wafat di kamar beliau yang dikelilingi dengan kitab-kitab beliau dan ditunggui oleh santri beliau, dan di tanggal 15 Ramadan dalam keadaan beliau berpuasa. Kalau seandainya orang-orang ahli hadis mengatakan laula Bukhari maroha Muslim walaja, kalau bukan gara-gara Imam Bukhari, Imam Muslim gak akan datang, gak akan tiba. Kita pun mengatakan laula Abuya maruhna walajina, kalau bukan karena Abuya Maliki kita gak akan datang, kita gak akan tiba, kita gak akan mendapatkan manfaat ilmu-ilmu yang kita dapatkan ini daripada guru-guru kita, yang mana guru-guru kita adalah murid daripada Abuya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Di Indonesia ini, di berbagai penjuru kita mendapatkan ilmu dari pondok-pondok pesantren. Pondok-pondok pesantren yang ada di Indonesia, banyak diantaranya merupakan tahta isyraf daripada Abuya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Mudah-mudahan Allah membalaskan jasa-jasa beliau. Mudah-mudahan Allah menempatkan beliau di Jannatil Firdaus bersama Jadduhul A'zam sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita tidak terharang, tidak terharumkan daripada berkah dan manfaat daripada ilmu dan dari beliau. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, terima kasih telah mendengarkan manaqib singkat daripada Abuya Sayyid Muhammad Al-Maliki. Selanjutnya acara kami pandu dengan acara wisuda atau pembagian ijazah untuk santri-santri yang telah menyelesaikan studi mereka di Pondok Pesantren Rubatul Muhibbin, menyelesaikan daripada tingkat jenjang aliyah hingga mereka bisa dikatakan sudah lulus, tapi akan memasuki jenjang berikutnya, yaitu jenjang hidmah, yang mana Abuya Maliki mengatakan, aku lebih senang dari orang yang berkhidmah melebihi daripada orang yang hanya rajin saja. Hari ini insyaallah kita akan menyaksikan pemberian penghargaan kepada santri-santri kita yang dipimpin langsung juga oleh Abuya Al-Habib Umar Abdul Aziz bin Syahab. Mari kita membacakan sholawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uzkurus shalah 'alan nabi. Asma, mati. Sebutkan
Kepada para santri yang setelah lulus untuk diberi penghargaan agar berdiri. Mereka adalah 13 daripada santri Fasal Salis Ali yang tahun ini lulus. Kami minta doa kepada para hadirin untuk mendoakan mereka supaya ilmu yang mereka pelajari, mungkin ada yang 10 tahun, ada yang 8 tahun, mudah-mudahan bermanfaat dan barokah, dan mudah-mudahan bisa disebarkan kepada kaum muslimin. Dari mana? Dari sini. Kita mohon kepada Abuya untuk membagikan penghargaan. Yang pertama adalah Sayyid Ahmad Nabil bin Nizam bin Syahab dari 10 Ilir. Allahumma sholli ala Muhammad. Selanjutnya Sayyid Umar Thohir bin Abu Bakar bin Syahab dari 14 Ulu. Selanjutnya Sayyid Toha Asgab dari Bangka. Penghargaan yang kami berikan bukan semata-mata untuk menjadikan kebanggaan atau kesombongan, akan tetapi untuk memotivasi para adik-adik santri bahwasanya mondok itu bukan hanya 2 tahun, 3 tahun, tetapi lihatlah kakak-kakak kita. Selanjutnya Sayyid Alwi bin Muhammad Ba'bud yang mana mondok 8 tahun, akan ada yang 10 tahun, meninggalkan keluarga tercinta demi mendapatkan ridhoan daripada Abuya dan ridhoan daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya Sayyid Hafid Umar Hafid bin Abu Bakar bin Abdurrahman Al-Kab dari 10 Ilir, juga untuk memotivasi para wali santri bahwasanya relakanlah anak-anak kita menuntut ilmu dalam waktu yang lama, karena itu insya Allah memberikan keberkahan pada mereka. Selanjutnya Hasan Basri bin Yahya. Selanjutnya Dimas Fadil, akhina Dimas Fadil. Selanjutnya Syekh Maulana bin Sobur. Rizki Pratama bin Bahruddin. Selanjutnya Mustafa Zamani bin Sulaiman dari Bengkulu. Sabilul Haq dari Pangulutan. Selanjutnya Sayyid Agil bin Khalid Al-Habsyi. Selanjutnya Akhina Alauddin. Mudah-mudahan bisa menjadi contoh
Bagi adik-adik santri yang masih belajar, jadi motivasi. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي من سواك ولا ألوي على أحد يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي من سواك
سيدي يا رسول الله خذ بيدي ما لي سواك ولا ألوي على أحد يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي ما لي سواك ولا ألوي على أحد أنت نور الهدى في كل كائنات فأنت نور الهدى في كل كائنات وأنت سر الندى يا خير معتمد الله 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 وأنت حقا غياث الخلق أجمعين وأنت حقا غياث الخلق أجمعين وأنت هادي الورى لله ذي سند. Sebelum kita memulai tahlil, di sini ada anak kita, Denny Priyansah. Kita doakan supaya beliau insya Allah akan menjadi kepala kanwil Kemenak Sumsel. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatihah. Ar-Rahman Ar-Rahim. الفاتحة والتهليل والتسبيح والاستغفار وصلى النبي صلى الله عليه وسلم دعاء نهدي ثوابها إلى سيدنا وسيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وإلى أرواح كافة أولياء الصالحين والمسلمين خصوصا أم المؤمنين الحبابة الشريفة السيدة خديجة الكبرى وكافة أمهات المؤمنين وآله وأهل بيته الطيبين الطاهرين وكافة أصحاب بدر وأحد وأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ثم إلى أرواح مشايخ أبويا منهم السيد علي بن عبد العباس المالكي والشيخ محمد علي التباني والشيخ حسن بن سعيد اليماني والشيخ محمد الحافظ التيجاني والشيخ حسن محمد المشار والشيخ محمد نور سيف بن هلال المكي والشيخ عبد الله بن سعيد اللهجي والشيخ محمد ياسين الفداني والشيخ عبد الله بن أحمد ددون الفداني والشيخ حسين بن محمد منصور والسيد أمين كتبي والسيد إسحاق بن هاشم عزوز والشيخ إبراهيم بن لولا الفطاني السيد حسن بن محمد فدع والسيد الرجال بن عبد بن سلال والحبيب عمار بن أحمد بن سمين والحبيب علي بن عبد الله بن شهاب والحبيب محمد بن علي بن شهاب والحبيب عبد الرحمن بن عبد الله بن العطاس والحبيب أحمد مشهور بن طه الحداد والحبيب محمد بن سعيد بن حفيظ والحبيب عطاس بن عبد الله الحسني والحبيب الولاد بن أحمد الشداد وكان مشايخ أبوه ومشايخنا وعلماء العاملين وأولياء الصالحين ثم إلى روح السيد الوالد عبد الرحمن بن شهاب والبابا الشريفة سيدة بنت أحمد بن محمد بن شهاب والوالد الحبيب عبد الله بن العالمين بن محمد بن أحمد بن حامد الكافي والبابا الشريفة بدرية بنت حبيب عقيل ثم إلى وقت مشايخنا منهم العارف السلفي الحبيب محمد بن سليم بن عمر الشهاب والحبيب سالم ثم السكات والحبيب عمار بن عربي أحمد بحسين ثم إلى روح مبينة إلى الله وإلى أحمد بن الحاشمي
وأخيه أحد لا إله إلا الله أحد العلوي وعبد الحسن ثم إلى روح أحد علي إلى أحمد بهارون ثم إلى روح أحد عمر إلى أحمد شهاب ثم إلى روح أحد عبد الله إلى عثمان أبيه ثم إلى روح أحد محمد إلى عبد الحسن ثم إلى روح كيائي كمس علم عمر بن الباني والشيخ كيائي عبد المجيد والشيخ كيائي معلم زمزم والفلباني كيائي عبد الله الزوابي والأستاذ علي بن طيب إلى حبيب محمد بن العبود ووصول القبور ثم إلى روح الحاجة إلى الله اللهم لا تحل منهم أحد أحمد نوفل بن الله الحكام حبيب السيد نوفل بن الله بن شهاب كامنون ثم إلى أرواح أصحابنا السيد أبو بكر بن محمد بن علي التألخي والأستاذ السيد محمد بن حسين شهاب والسيد عبد الله بن محمد سقاف وشريفة جميلة بنت عبد الرحمن بن محمد شهاب وإلى روح الحبيب عبدوس إلى أحمد بن شهاب وإلى روح البابا الشريفة نفيسة بنت سلمى كعب وإلى السيد الحبيب السعدي الحبشي وإلى روح السيد علي بن عمر بن شهاب السقاف وإلى روح السيد علي بن عبد الدين بن إدريس الكعب والسيد موسى القاضي بن قاسم بن عبد الرحمن بن شهاب ثم إلى خصوصا لمن اجتمعنا هذا المناسبة إمام مديرتنا أبو ياسر محمد بن علي بن المالكي أن الله يغفر له ورحمه ويتغشاه بالرحمة والمغفرة ويسلم الجنة وينفعنا بإحسان أخبار القرون ونفعات في الدنيا الآخرة لهم الفاتحة. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أفضل ما كنت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله اللهم صل عليه وسلم
سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. المذكورين أسمعهم ولم نذكرهم وأنت أعلم بهم أن الله يغفر له ويرحمهم ويسكنهم وجنة برحمته رسول الصالح صاحب الخير العلامة أبو سيد محمد بن علي المالك الحسن الله يغفر له ويرحمه ويسكنه وجنة برحمته وإلى روح الله عدتنا ومرشد وقليل الكبرى أن الله يغفر لهما ويرحمهما ويسكنهما الجنة برحمته والدينا ووالديهما خاصة وأموات المسلمين عامة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم يا رب اجمعنا وأحبابا لنا في ذلك الفردوس يا رب اجمعنا وأحبابا لنا في ذلك الفردوس يا اللهم فينا ولا معنا ولا إلينا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بهذه الساعة المباركة أن تجعلنا من المقبولين وأن تحفظنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن وخذ بأيدينا إلى ما فيه رضاك واسلك بنا سبيل هداك وتقواك. اللهم اشرح صدورنا ويسر أمورنا واكشف كروبنا. اللهم اجمع شملنا ويسر أمرنا واكشف كربنا.